Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. Čuješ? Skoči si dol? Z malo ne vem. Kaj je to? Je to? Podletije. A je tam doli? Kaj boš danes naredil? Skočiš po domu. Ti zavi ona ven. Zavi ona ven. Zabavaš. Adi, si gledaj res. Shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. Kaj bo to dala kak intervju, taki mali kratki? Hvala. Samo ti? Povej, nekaj povej, no. Kaj te vem, kako se imaš fajn? Sonce, vetra ni. Ni lepo, dobro. Sekali ga bomo čez oblake, kaj si nor. Kaj mi damo? Vse mi ga montiral, znamo. Ja, Dobre. dobro. Supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey. Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Supersonic man out of you. Stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop Rdeče mesto slije von po divjih vrtnicah. Nezapito nam prodaja nos in tisto potem. Nezavedno je pozabil na okolico in vse, kar naj bi v njem bilo. Predstava nečesa, kar šele bo. Ubija misli na elemente grenkega. Se pa las podirajo do mine. So naprej lovu libida. Prepovedano meso je zapisano. Se pa las podirajo do mine. Sila za majetorna tla. Gola Svetloba zjutra pere mrak, mesto prevetri korak. V novi dimenziji trga vest, zasajeno v greh.
dotakne z leve nizko, kar se da, to pa zaboli v dan v dan. Je bilo samo? Super je bilo. Legenda. Vredi se drži. Prvo samo nosi. Je pa strah. Bravo, ded. Malo kdo se tak smije, bimo milo, mate. Puh. To pa liče, sam stavim. Kjer je naslednja žrta? Nije? Ne bo šel nobeden? Bravo.